Chinsemo chia mobamba Kebirigo nigo yasokirie koboria enyare koba gegosirwa erio konyara koba gekoenia oyomwabo oyio onyarete koba gagosira obogima bwaye. Eamate eyio y'omogaka o Nyancha Ondoro nigo yamosirie omwana oye Daniel Onyancha oyio obekire ase engendu eyemo ase ime y'omochie bw'Eldoret na nigo batabwati chibesa chisaine eri banyare koba bagokora emeroberi y'okomoenia. Omoriki oito Polycarp Okara namange. Eamate iga y'omogaka o Nyancha Ondoro korwa ase chinsemo echi iga chi'ekanyoro kia Mobamba Kibirigo nigo baereire enchera omwanchi obo ase erieta David Mumeroka anyarete koba gagosira obogima bwaye, oyio otegete ebili ase enyagitari naboigo nebili y'engendu eyio ere goika enusu emilion, gento kiagenderere koba gekobaria omotu kianda gekomi. Omwana one omokungu Daniel Mumeroka nabo are gokora egasi bw'obobundi boke, Ekero aika nchera akanyora achari y'epigipigi ekamobuna okogoro. Bono ekero abuneka akarwa nyagetari, naro ekagwenigwa abwo nyagetari akabekerwa richuma, akagwena agacha kaa. Ekero acha kaa naende agachaka rende gwekorera akarigereria abana ebinto biaye. Naende bono endwari ekamanya komoboka, agasoa korwara buna ng'ake buna ng'ake. Agacha akairwa nyagetari egatoka ng'a atakeire kobekerwa echuma. Ekero chibesa chiabora, ekeginka kiaye gekaonigwa, akairwa nyagetari, akaba buna nagwena, ekiagera nere etegemea ase enka, naende kaigwa obeire buya, agachaka kogenda gochweria ake, naende endwari bono yachete ekamobwata bwango iga, akairwa Eldoret, egatoka ng'a enyagetari ereferral tebwati ribaga, akairwa Racecourse, omoerio oye iga abete ang'e eweek osirire. Eamate iga nigo yaereire enchera yateemire korigia obokonyi erio banyare koba bagwakana ebiiri iga korende nigo basinyirwe ase baereire enchera babwate obototo. Timbwati kende omochie oyo nonya na egesinini, omwana oyo one nere ore korwanerera abana naende nabo agoika esitoro otokonye. Nabo tobwate obokong'u obonene aro, ntobwati kende, abana ntobwate, mochie oito kende nkeiyo aro. Epiri igo yachete egotoka ng'a iga ere ang'e enusu emilioni. Aa nkaa kende nkeiyo, omwaka o nyancha ogotire na omong'ina, omorugi oye naro abwate abana batano, kende nkeiyo, nonya na engoko baraoonie esire kende. Na intwe rende buna abaisamoke ntobwati kende. Bono nigo besokirie gochia ase chinyomba chi'oboraria, buna enchera eyemo y'okoboria abarai baria bare nomoyo bw'ogwancha, bwesoke buna enchera eyemo y'okoenekia buna ngosirwa bare erio konyara koba bakoreta omwancho obo, oyio ore ase engendu ase chinsemo chiria chia Eldoret, erio banyare koba bakomoenia. Bono nkorera ngosaba ng'a eserekari gaki onde motokonye eng'ana eye nabo eyanditoereire mono. Buna bono oyominto Jeremia Migosi, oyominto Kemoni, oyominto Filemoni Apiemi, nabo togosaba ogokonya gokorwa ase more, mosiire enka eye y'omwaka o nyancha, na omong'ina oye Melani, omwana oyo osireirwe okorokwa Sabina, iga are omwana omoke nere bwango iga omobere noramosarekere aiga lakini obeire buya. Senator oito okong'a omogeni Eric, Twasabire ogokonya gokorwa asore, bw'omonene bw'omong'ina Cherusa Momanyi, oigwe ekerero giaito nainwe abang'ina momaete buna abana bagochanda omong'ina ekero akobanyora. Twasabire mosoyie okoboko, omoemusi oito Julius Matwere, twasabire otosire nomaete enka eye Ondoro, boigo mosani oo omonene Duke Masira Oyagi, erinde batosire enka eye naintwe tonyore ogokonyeka. Oyominto Emily Nyagarama, omominto Chanua, na abande abange nabo togosaba ng'a motokonye, erio omosigo oyo oere erieta ria tata ribakwe. Eyio nkoripoti rigetaseni kia gwanchete kia Gatembe korwa iga ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.